Rodi Sadarion maus dope digulut BPODT Tanona Adong di Desa Motung, Kecamatan Ajibata, Kabupaten Toba. Bolakna 107 hektar. Mulanai ditahido membangun inganan naribur lao gabe si tujuan ni aka perdala-dalan di inganani. Alain waengon nunga dihadangi pinopar ni Raja Opu Butulan Manurung Tanoi ala didok nasida dona puna Tanoi marhite haputusan ni Mahkamah Agung. Parikna dipatu pasian hau di pajongjong di dalan laho mengabati asa unang masuk akana asing tu Tanoi. Marhite torangan ni Amang Musdin Manurung pinopar ni Raja Opu Butulan Manurung Rodi Sadarion akan nasida dope napuna Tanoi jaladang hea di pasat akan nasida Tanoi tu BPODT manang tu kehutanan hinohron nima dihadangi Tanoi asa unang digulut halak. Tanah ini kami pertahankan sesuai dengan keputusan Mahkamah Agung. Maka tanah ini kami buatkan pagar sesuai dengan batas-batas yang sudah ditentukan oleh Mahkamah Agung. Berdasarkan putusan Mahkamah Agung, tanah ini punya siapa? Punya Peparan Opu Butulan Manurung. Karena ada timbul sertifikat baru dari BODT, sertifikat nomor 42, mengatakan bahwa ini lokasi kehutanan. Maka ini tanah ini kami pertahankan. Saat Rodi Sadarion dang sidung dope persoalan ni Tanoi ala tongdo di dok BPODT na ugasan ni nasida Tanoi marhite sertifikat na dibahin di BPN Toba. Sian Toba TV mabaritahon.